Una hear, Ateke Tom don tell Wike say he no go fit fight. I go like make una listen very, very well o. Ateke Tom, former militant, he don tell people wey be the Royal Highness of Okochiri, the Amanayabo of Okochiri. He don tell people say Wike no go fit fight o, make una hear am. Ha! Wahala dey o. Una thank you. People of Rivers State, my beloved people of Nigeria. You see, I no know. I just wan put this thing. Things dey happen. I no know wetin dey happen for Nigeria, but I think we need God to visit Nigeria. I wan talk of the one of Rivers State first of all. You see the dragging of power, who be, who be. E don dey worse to government visit Rivers State. When e don dey enter from one hand to another hand, people don dey, like, that is, people don dey take side. Ijaw youth, dem dey their own. Ijaw people, Ijaw men, dem dey their own forum. Ikwerre people dey their own forum. I no dey talk o, but make una dey hear. Instead of problem, instead of we go fight, make rain fall. This issue of Governor Sim and the former governor Wike, put their picture, put their picture. E don dey dey too much. Una dey think say na small. Me, I know Rivers State o. When this thing go start, I remember 2023. Everywhere people wan run. Everywhere, everywhere. Gun everywhere. Kpai, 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 everywhere. People no rest. Make e no come be like that again this time. Na im be my prayer. But we have to be careful. I dey call on the president, make e come inside this matter o. This matter don dey get K-leg o. E don dey pass the garri, the water don pass the garri, abi na the garri now don pass the water. The matter don thick well well. Make government look into this thing. If you dey watch this thing, share this thing. One of our brother wey be Ateke Tom, the former militant, e don come out to even say use Wike name sing. E say, "Wike o, Wike." Say dem no dey fear am. Say dem dey with, that is, e don take side, say dem support Sim. We no dey talk of Tompolo, we no dey talk of other militants. If this thing come enter like this, na im be say the street go hot o. Make una call on the people wey una go call to order o. I dey talk am now, make e be like say una dey hear am. Abeg, make una watch this one wey our brother Ateke carry dey tell people. Una thank you.